boni pore ang saha Facebook tui je legal action no ang nongkhonai FIR khlaijaknai boni ulo je bororok amti hayo involve ungei edit rok khlaya bahai viral khlaikya borok no khut ana phun rok khai kokduk bai krengkha Miani sasakang kaisa social media mani phile viral angi tongmani norok jotono staimang kana MDC sin Sir James Debrumani je photo bari basa jak khaine AI generate khaine photo ramani sabujani AI be generate khaimani abo belai social media viral angmani pore botini Facebook live ni bisingteni lokurono faisa paika tai botebo saka je photo AI generate khainai rok manja khate bonokol khainai sori rok sangkani saka tai bo paithako saka amti hai AI generate khainai rok no bo uphio kola khani saka te amman pli social media belai no viral angni tongo rok amman pli no man pore bahai ma tong tola koman khaisa de kahai ke khlaimani tai khlaimani pore boro obo hayinga ni boro bo saiman liya tai boro ana khomar bo sankha na karmung bo sankha boni pore ang abo hai na karmung ro sanmani pore ang haino hai saka next time rogo abo hai rogo jate involve tang tu haisi tini norok ni buskango Facebook live hai kaisa kaini kok kisa clear khaine nei haino hai ma phaifika mia horo ang kaisa Facebook o post khaikya je ani sakao AI by edit khaine kabangma photos rok viral khaijaki circulate khlaijaki tongo spread khlaijak tongo bonoti kabangma lukurok abonotui kha khamjagui abonotui dukhu nangjagui bororok sunghorka tai ang kabangma borok bai kokduk ni bisingti bo kwrengkha tai kok bo salaikya bonotui no thaisa thaini kisa clear khaisini hnei tini ang haino hai Facebook live o norok joto lukurok ni buskangma ang ma phaikya naidi je obo hai mia ang je Facebook o post khaimani pore ang a jaga saka je legal actions ang naharnai je borok phano abo hai khlainai rokno AI bai khai photo edit khai ani kokno hamyaka prochar khaijak tongo chayaka prochar khaijak tongo boni pore ang saka Facebook tui je legal action no ang nongkhonai FIR khlaijaknai boni ulo je bororok amti hayo involve ungei edit rok khlaya bahai viral khlaikya borok no khut ana phun rok khai kokduk bai krengkha borok bo abo mazak ko khaimani haino phatra kahai ke khlaimani tai khlaimani pore boro obo hayinga ni boro bo saiman liya tai boro ana khomar bo sankha na karmung bo sankha boni pore ang abo hai na karmung ro bo sanmani pore ang haino hai saka next time rogo abo hai rogo jate involve tang tu haisi naine gi tabuk ni jora angkai AI ni jora balai khai danger tai obo ekdiki sini bagai social media ni je erawo abo onek kisu sini bagai advantage tongo disadvantage tong haisi bonono ang sanani musungo joto lukurok no obo hai AI rok ni bisingtei kabangma photo edits khaye borok ni reputations kaisa borok ni image no nosto khlaijak tongo borong sobo hai rok viral ni kabangma jaga kubuni states rogo sung suicide rok khlaima rok nugu haisi so AI ni o irawo obo hai rok like danger kaisa ni proti majak khaipano sung haino phatra babe sung fan khaine ni bagi abu khlaipano tai kaisa ni baga abu hoito serious ni thango jorawo so abo rokno sung blaike limit do toniwi abo hai khlaina ni nango ngorok dukna jorawo prime minister modi rok AI ni bisingtei malaijak rok nugu Donald Trump rok AI ni bisingtei malaijak rok nugu obo haikino nini Elon Musk rok AI ni bisingtei malaijak rok nugu ba kabangma actor actress rok malaijak nugu
কিন্তু abo rok no misuse khlaya kaisa limited toni woi abo rok no sung khlaike sawo gai ang obono sanan mo so je kono boro rok je involve ungnai rok ang bongni bumung rok to naglakha কিন্তু borok bo খুব দুঃখিত নাকারমু সানকা যে abo borok haino fan ni bagai mazak ni bagai je khlaimani abo hai viral ngai thaka haisi entai ang kubuni lukurok no bo ang koine ni musung haisi BJP खायो हनै मथा खायो हनै IPF खायो हनै कांग्रेस CPM खायो हनै ताइ काइसा कुबुनि बरकनि पार्टी ताइ काइसा कुबुनि पार्टीनि तांफां बा ताइ काइसा पार्टीनि सामुं खायनाय हनै न जों आबरकनो सुजुग नायतुगै एडभान्टेज नावै आबरकनो भाइरल खाय हामिया बुमुं प्रचार खायनायनि नायखांके आबो लास्ट दिगे सिनि सोसाइटी वन हामियां नाय सिनि सोसाइटी वन नष्ट नाय हायसि जेहेतु सिनि तिप्रासार ब्लाइकै ताबुकबो सिनि राइट स्टक मानियाखौ जों जालक लायजा अजराव जों थानसाका फाइट खायै बाहायकै सिनि तिप्रासानि हामक्राय तुबिमानो तिप्रासानि जे लं पेन्डिं डिमान्ड रखनो जों बाहायकै तुबिमानो बनति से जों साइटकलाय तंमानि जरावो काइसा ताइ काइसा हामिया सिलसावै लिडार्सनि साकावो हामिया ब्लेम खायै अबाहायकै फेक रक जों खलाय जुदि खलाय तंखांके abo angkai khakhayo sini tiprasani hamkrai no kominai haisi tiprasani hamkrai no khosornai to boni bagino ang sanani nayo kebono ang live jate bunibo nostong yana tui puila ang wan sumani legal actions nanai hinai boni pore ang saiman kha jotoni no live tongoba mistakes ngui no mano one chance ng thai waisa jora thai boni bagai haino hai abo rokno tui no ang no rokno tini ani rangsak ni luko rokno haino hai Facebook live ni bisingte thaisa thaini kok sasini hne ang ma phaikya haisi ga je bororo obo hai rogo involving tongmani abo rok blaike chaya haisi norok nukna kobangma jagao AI bai edit khaye sometime AI ni photo ekdom real hai ngino nukhung kaklaima rok sung nugu nukhung walaima rok sung nugu kaisa te kaisa organization no kaisa te kaisa ni proti trust kring thamani sung nugu kaisa te kaisa ni sako blame khailemani sung nugu so aborogo involve yana tui sung jate AI jehetu kahamni bagi bo sung utilize khaimanu advantage naimanu ka o kahamni samungo khlaitini sung involve bangkhangge chawo naki hamiarago involve ngai tebo sini sak no nosto khaikya ga blaike chaya haisi boni bagino ang Facebook live fai kisa sawon hne lokorokni thani phaimani tai je ani photos no ba haike AI ni bisingte je viral khai tongmani borok bo jate future aw hai rok ta khlaijathu borok no bang poijawo request khaijawo kai je boror aborok no spread khai tong viral khai aborok no joton stop phaileman khai jawo ang nijuba ani Facebook post ni delete khai risinai jehetu abo je accuse je borok abo hai involve nai borok ni jino phone rok khai bongni nakar mung sanka bongni kha dumani koihorka ga boni bagai baskang ni salo jate obo hai rok ya khaino chaw haisi karon AI ni bisingte kabangma hamya jinis ngi thangmon haisi tabungni jorabo para tongne lukurok to amsuk saimania para tongne lukurok hoito asuk advance ingya ga o AI be sanamjak no funuka hangka hoito bakso bora abono poito chawi je trust khaitong mani abu bukha baimano haisi and sini specially dofa te hani samung khaitong ne rokni onek responsibility tongo samung tongo jorawo sung election ni campaign time rowang kabangma borok photo rok bujaknani phaikya hangkai sung photo rok bujago bonono misuse khai obo hai khai tong hangkai to blai chaya karon as a representative ungai elected members ungai jaga jaga thayo sung lukurok bai malayo lukurok ni hamjak ma mano hangkai lukurok bai sung mangpli rok bo nawo to o mangpli rok ni bisingti misuse khaikya hangka bo blai khai chaya ungo hangkai boni bagina ang mas hawo jate abo hai rogo misuse rogo involve ungya karei sung oborogo haksal tonghaino chawo
Kai taibo norok no ang koje jawo je obo hairok no false allegations clai spread khayawi tonglai kheno chang blai ke hambai tipra sarok te ba ayu blok thung beskang ni salote bu kaham kereng khai tongbai di te ha dofani bagi ja khlainya nangmani sum beskang ni salote bu thansa palbak sakai khlaiye tipra sanote ba ayu blok ronani tipra sa dofana ayu blok ronani sing jotono machai tolainya hambai